Belai no uanama singsa manpli kasai phaikha tabuk AI jamana eba computer basic jamana o se tabuk amtwi hai wng nukjagwi tongo khoroknwi bwrwi swkal kolopjakha hinwi kothoma. Aboni pore kamini borokrok khoroknwi dui poribar no kamini yakarwi thani hinwi samani kothoma. Tarpore hwnkha khe khoroksa ek poribar ni borok hwnkhe to kami yakarwi thangkha tei khoroksa hwnkhe kami yakaya kho. Aborokno bihik bai bwsai bithi chawi thwikha. O gothona wngkha kami Ramsadu Para, Sidai PS bai khopjak. Belai no uanama singsa manpli kasai phaikha chini Tiprasa jamana o amtwi hai mangse nukjagwi tongo swkal kolopbo. Belai no uanama singsa manpli kasai phaikha. Norokni mote khe norok bahai ma tongo tolo comment khai sadi. Ani mote hwnkhe belai no chajakya wngjago ang hwnkha khe tamni bagwi hwnkha khe nwng sorirok hamya khe mungsa swng khe doctor kaham bai naijak di. Haiphano tabuk swkal rok dayan rok mano abo belai no jwngjal kothoma tei poito chai maya kok ya. Norok o manpli nukmani pore bahai ma tong tolo comment khai sadi. O tam gothona wngwi thwilaigini nangkha, abo kisa swbai sukru sai khna. Chini para khai borok swkal kolop kha. Hwnkhe chwngbo bongno jobordosti khe chwng khaya, borok se sao. Ang no khayo, ang no agun di hinwi sao. Hwnkhe tei kaisa bo sao bini bumung. Tei kwnwi pho borok. Khakla se bulai ma sima kwrwi tongthok laimani, tongthok laimani. Hwnkhe abono chwng ma bichar ma khaikha, ma salaikha ta parani borok. Tak chwng bwtwi khe tong chanani. Tei se chana tong kho hinwi sao. Chwng yakar maya thwina bo kasuka ang yakar maya hinwi. Hwnkhe bahai khe chanani, chwng abo ma salaikha gram kaisa bwtwi khainani. Hwnkhe salaima pore 5 din date rikha chwng. 5 din bising norok thani chwng nono bo buya tok tok ya. Norok thang. Hinwi nogo thang sai rikha chwng. Hwnkhe samani pore hwnkhe oro para o tesa borok ayangni borok phaiwi, maikhorni borok phaiwi bichar khaikha. Borok swkang swkang je kutulai sing khaikha. Nini khe phaiwi, nini khe phaiwi. Hwnkhe aro pore khai kaisa thalai 5 tarik hwnkhe 5 tarik thalaikha. Bichar khaiya koi. 5 tarik, puila gothona abo koi tarik ni simi gothona wngmani? Gothona ka bo tarik ta amlang sami. Tarik rok to mutu. Mutu narwk jak liya ta. 20 tarik rok, 20. Thalai mas 20. Amni yagulo tangwi borok buma hai khe thwinani nangkha. Hwnkhe amoni pore hwnkhe tei waisa bo bwsajwk nar thangkha. Bwsajwk nar thangma pore bwsajwk horo phai tuni phaikha. Tongkha bwswk din bo tongkha. Tongkhna 4 din 5 din se tongkhna. Hwnkhe horo phai tuni khe bwsajwk tamo khai tuni khe saimaya. Hwnkhe chwngbo tonikha nokha san satam kunu saya. Hwnkhe miya khai chwng salaikha ta, par gram kaisa. Bono chisok khai, tei kaisa ma chisok nai chwng. Bo kubui da nini phai ma phai. Swnglaikha ta bono. Ma phaio hinwi sao. Aro bo thwinani no, aro bo thwinani ang tongmaya aro hinwi phai tu. Bihik ta. Bwrwi se bo wngkha hinwi. Ate ni bini bwsai sai khna ta. Hwnkhe bwsai saka, "Nwng pani se swkal rohori wngkha," hinwi sao. Hwnkhe ang hinkha ta phano, "Chwng to swkal hoya bele, nwng para ni borok se rwkhalai horo. Tomo kari ni lori song se rwkhlaio." Agi rogo omo hai khe waisa se rwkhlaijak da bo para ni. Rwkhlaijagwi no haio tomo kari ni. Hwnkhe chwng bahan bo borok khibinani sini babu song twi saka ta. Bini dara song rok. Mwtai khai tongkhe bini dara song rok tabuk. Hibai khe ta. Abo khe bo bosoni gothona wngna abo puila rwkhlaijakmani. Balukha iko ta Rakesh song. Hira song se bosol chwrai chwrai sugo Rakesh chwrai no ko bwsa kaisa sikla wngkha. Chwrai no kota. Chwngno bichar thanai. Aphuru ang swngo Churamoni bihikno belai belai da akar ma tongnai khe saimanani sao. Hwnkhe chwngno bahan ba nijini bahan thin pi no kwlaio. Hwnkhe bahan ba boro rai khibi rina hinwi babu song twi salai khe ta. Eka aboni pore khe eko para mwtwi wng tongkha ta. Para o khe sabni, sabono borok abo hai kolopjak na? Bini baini busuk Radhika no kolobo. Hwnkhe oro bo bini baini, bini borat no. Bini baini borat kwlaio ta. Mangnwi. Rithai bai Radhika kolopjaknai khai. Bini busuk mang kwlaio. Kaisa borat, kaisa busuk. Busukni bwsa ta. Busukni bwsa ta. A kolop phuru bini bok sak baithang borok mung sapaimani, abo hai kunu kaisa nong thani porman hai khe ba proof toro tong? Agunti hinwi sama rok proof tongo. Tei kaisa kai kosomni bihik hinwi sao ta, bwsa kwnwi. Bono khe bumung sariya. Bo para tong thana nangano hinwi sao. Bichar khailai phuru o bahai borok gosi naki tamo hai bum hai kok sa norok bai? Borok kwnwi kiselai walai tongo. Aboni yagulo norok kebo bongni nukhungo thangwi pupre sopre hai khe ba sikiri sokro da khailaijak? Kunu khaiya chwng. Bini bwsala bo saimano no para no. Tep sara khai, tep sara khaiya. Chwng kunu khaiya. Nijini borok nokha thangto o de jaga phano hwnwi. Ga bo khai miya teha salai khe chwng. Phaio hwnwi khwnai salaima amo sabaiya kho do. Hwnkhe salaima pore ba bwsajwk chwngno khobor ribai khe chwng. Bwsajwk ni khobor rika, bwslano khobor rika. Para tani tamo phaibai di, ni ma no para to chwng toni maliya. Bini bab khai tong mano. Bini ma no toni maliya. Norok Agartala phano, borok Agartala phano bara rithu, je jaga phano tang thang, bwsa nok phano tonwi thu, soitai. Masa to tonwi maya wngya riphai, bwtwi khe riphai chwng saimaya. Phai paikha. Para saye, kun phan salangya, horo phaikha, horo tuni kwlangkha thangkha. Ati, kun salangya. Tabuk thwimale tangwi thwikha na bo? Bo ma hai kor Ang tam wngwi thwikha tam sana. Chwng saibo maya. Bwsala bichar thana hwnwi salaina mani. Hwnwi salaina hwnwi haima ye bwsala nuk tong phaio. Bwsala kwthwi nuk phaikha ta. Rakesh nuk phaikha ta. Aphuru buino ni himbai khe ta bo. Abo chwng saimaya. Thwinai ni bumung tamo? Agonti. Agonti. Kaisa Bisirai. Bwsai bumung khe Bisirai. Bwsai bumung Bisirai. Chwng to bwsai ni rwkhalaiya. Bwsai ni toni toni. Boyos rok bwswk bai khena? Bong boyos rok bwswk ka bang samya. 60, 65. Para ni mung hwnkhe? Ramsadu para. Ramsadu para. Bo thana klai bo? Sidai Mohanpur. আমার জানা হয়েছে, পাড়া সবরে ফোন করছে আমারে। ফোন করার পরে আমি শুনছি আমার শাশুড়ি আর শ্বশুরের বিষ খাইয়া মারা গেছে কইয়া আমারে ফোন করছে। তারপরে আমি তো আগরতলাতে থাকি, তারপরে শোনার পরে আমি আইছি। আমি অত খুব জানি, আর এটার পরে আমি কিছু জানি না। এমনি তার কোনো সমস্যা আছে বা কিছু কইছেন আপনাদেরকে কোনো সমস্যা? আমরা তো কিছু আমি শুনি না কিছু। ওনারা কি বাড়িতে একাই থাকেন দুজন স্বামী স্ত্রী? দুজন স্বামী স্ত্রী থাকে, তারা দুই মেয়ে এক ছেলে, আমি হইছে বড় দামাদ। মেয়েদের বড় মেয়ের মেয়ে আর জামাই। দুই মেয়ের বিয়ে হয়ে গেছে? দুই মেয়ের বিয়ে হয়েছে, ছেলেও বিয়ে হয়েছে। ছেলে তো থাকে শ্বশুর বাড়িত, তারা থাকে দুজনেই, শাশুড়ি আর শ্বশুরে থাকে আর কি ঘরে। ওনারা কি দুজন শারীরিকভাবে সুস্থ ছিলেন? সুস্থই আসলো। আপনার কি নাম? আমার নাম অজিত মিশ্র। Tini nong para o tamo gothana wngwi thwilaigwi nangkha, abo kisa swbai sukru sai khna di. Sin para khai borok swkal kolok kha. Hwnkhe chwngbo bongno jobordosti khe chwng khaya, borok se sao. Ang no khaio, ang no agun di hinwi sao. Hwnkhe tei kaisa bo sao, bini bumung. Tei kwnwi pho borok. Khakla se bulaima sima kwrwi tongthok laimani, tongthok laimani hinwi. Hwnkhe abono chwng ma bichar ma khaikha, ma salaikha ta parani borok. Tak chwng bwtwi khe tong chanani. Tei se chana tong pho hinwi sao. Chwng yakar maya thwina bo.